Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News ottu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 12 tarík Jun 2026, aijjar hóbor óilde, foila sátot zibá duniyar thíya mari zibá uggúa bol kélar World Cup buli hoó, FIFA 2026, ibá aijja Doin Afrika adda Mexico dormiyani mari mukabela óiye, ar híba mari Mexico ye duwá gas diyóre Doin Afrikare háraiyé de yiánor yó dahá giyé. Baade ziín Bangladecór kemp asé, iínor mari zibá uggúa Rohingyar examination board zibá niki asé, itarar torfóttun Rohingya ókkol ziín becá-becí eskulottún milaiyóre uggúa examination board buli hoiyóre banaiyé de híbar torfóttun tará uggúa emtahán loiyé, 10 klasor emtahán, zibá Examination Board of Rohingya Refugee buli hoi nam diyé, EBRR. Ehá híba mari 300 foijjonto fuainde exam diyé, héçe bútore 146 zon foijjonto fuain fas óiye. Ehá héçe fas óiye de héttun kessú gongthú faiyé de yó asé. Ek basa gongthú faiyé de, 1D faiyé de 26 zon foijjonto Rohingya youth ókkol asé. Dui basa gongthú faiyé de 13 zon, tin basa gongthú faiyé de dui zon, sair basa gongthú faiyé de dui zon, fañs basa gongthú faiyé de dui zon, só basa ek zonó no fa. E ziín mojburi, komzuri, dukkór hálotor mari, hár ekkán mojburire cóiyore, tokolifore cóiyore, ziín Rohingyar nojuwan fuainde e 10 klasor emtahán Bangladecór refugee kemor mari ziín mastor ókkol asé, tarár torfóttun entezam goríyore loiyé de iínor mari tará endilla tokolifot odda, tará hár no maniyóre, elóm foriyóre, nizor communityr ziín niki board asé, iínor muúmikká lagatar barái zaiyum endilla hoi. Ziín Rohingya ókkol hás gorí nizore nize torki goríbar niyot loiyóre, fáisala goríyore, hár ekkán muckilatire samna gorí tará ziín lekáfora goijjé, ehá hítara 10 klas emtahán diyé de yiánor mari beca diya ziín fas óiye, ar zentara mehénnot goijjé, ar zentara mehénnot gorónor fúañti fúañti modot ókkol goijjé, baf maiye tarár tokolifore cóiye, itara muúntu aibó de Rohingya koumor future ókkol, itara honóttor mare hár no maniyum eén hoiyóre tará mehénnot goijjé de yián. Fúañti fúañti tará e buzá yiánore elóm hoó de yián ekkán andaijja raitor mare sera goddóil eén hoiyóre mozbutir sáte elómore hásil goijjé de yiánolla añára Rohingya koumor torfóttun taráre congratulate gorír ar hás goríyore zedún niki báiyainde mehénnot goríyore endilla lekáfora goijjé, muúntu yó higher education olla buliyóre Allaye taráre moka gorí dibolla hár uggúa Rohingya báiyainde dua goríba buli acá gorí. Ehá ziín ehón Bangladecór mare asé de Rohingya refugee ókkol asé, itará beca beci dhoror mare zindigi gorér. Héçe bútore ziín hóraf manúic ókkol asé, itarár torfóttun Rohingya koumore zulúm gorédde asé, fúañti fúañti daháit ókkolé dóri dóri lizar goi diyó asé, ar endilla Rohingyar name zentará niki átiyar dóijje, itará yó dóri dóriyóre lizar goi ar lizar de éçe. Nizor beçiye zodi súraibolla saá dóite gile beçi híbare edda guli mariyóre zargói de endilla ekkán mabala kemor mazé óiye dé yíanoré zana giyé. Ar héndilla mamela iínor hélaf Bangladecór torfóttun, duniyar torfóttun ekcon loibolla buliyóre cótacóti Ruáingar maiyafuain, morotfuain, beçiyain, baade burá manúic, gurafuain miliyóre uggúa demonstration goijjé, zibár mazé Bangladecór hókumotoré e daháit iínor hélaf ekcon loibolla buliyóre dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar tarár torfóttun hoódde WI tablet biyari 800 asé dé, aró ítararé noiya nam bírai diyé URDF, ítarar hélaf sóiyi ekcon Bangladecór hókumotor torfóttun loibolla buliyóre dorhás goijjé. Ar ziín demonstration goijjé, hórtal goijjé, hítara duniyar community ziín asé, ítarar torfóttun iínor uore diyan di, sóiyi insáf zentará zulúm háiye, ítararé dibolla buliyóre 10 tarík Junor din endilla dinot dúijja 2 baze, 2:30 baze foijjonto endilla kucíc ókkol goijjé, video ókkol bahér goijjé. Ehá, Ruáinga refugee ókkolor report mutabek saá dóite gile, uggúa maiyafua 27 bosór, zibár nam niki Minara Begom, bafor nam Abdur Rozok, Camp 10, Block H 27or mazé táke dé uggúa maiyafua. Ehá, tarár report mutabek íbaré ziín RSO dá URDF asé, ítarar torfóttun híbar beçaré dóriyóre lizar goi dé héçe beçaré ítarar átottún súraibolla saiyé dé, kusámusí goijjé dé, yíanolla buliyóre hí maiyafua híbaré guli maijjé, eén hoiyóre yó tarár video mazé hoódde dahá za. Ehá, maiyafua híbar beçar nam Muhammod Hares, 30 bosór dé yíanoré zana giyé, ar bafor nam Bocór, ar híba ódode Block 11or mazé táke, ar atikka urusul gorí aiyóre bacár mazé góli beçaré dóriyóre lizar goi, ehá zettór mazé beçaré lizar goi, maiyafua híba urusul uçíyóre beçaré súrai loibolla, añár beçaré kiyólla lizor goi, eri do, endilla hoiyóre foót átot dóriyóre yó dorhás goillé yó, e ziín niki daháit ókkol asé, ítara kessú nófune, e duror mazé maiyafuawáre yó guli mari diyóre giyé goi, ar maiyafua híba endilla becá-becí zohóm óiyore endilla insáfor dorhás gorédde yíanor yó zana giyé. Ar endilla zettór mazé yíantu hoek din óiye dé Gen Z torfóttun nainsáfir hélaf abas tulónor badolóti ziín daháit ókkol kemor mazé asé, ítara 2022, 2023, 2024or mazé zendilla zulúm ottasari ókkol goijjíl, iínoré ódode arekbar cúru goijjé dé yíanolla Bangladecór hókumotor torfóttun ekcon loibolla buliyóre Ruáinga mojbur ziín niki innocent asé, ítara dorhás goillé yó honókkada insáf nofadde yíanor yó dahá zar. Endilla kemor halotor zoriya becá-becí Ruáinga ókkol nizor janor uddá forba nogoríyoré Malaysiar uzu zailé yó héçe yó tará cánti nofar, ar taráre decóttun bair gorí dibolla dectiyaiye petition sign gorér. Ar héçe bútore Malaysiar public ókkole ziín niki comment gorér, tará ziín niki Ruáinga ókkolore gairot sára koum, lokfuk ókkol eén hoiyóre hoódde héçe, tuáñrar zomin tuáñrattún kafer ókkole hári loiyé dé ói. Loiyé dé óite gile tuáñra eçé aiyóre rotu boinno, rotu boni doromoro óiyore arekbar ze zomin ín niki tuáñrattú hári loiyé, iínoré wapes loibolla kiyólla nosoódde? Tuáñrattú honó gairot nái niki? Tuáñra arekzonor zominor mazé tura guri kúcilla buliyóre hár ekkada kurbani di nizor fisór zindigi ziín asé iínoré forái felor, ar nizor zominor mazé wapes zaibolla nosór yíanolla tuáñraré Malaysiattún niyalai diyum, ar tuáñrar zomin tuáñra mehénnot goríyoré wapes loile logói, noloile nologói, yáto doriyar mazé mori zogói. Endilla hoiyóre Malaysiattún ziíne niki Endilla hate speech ókkol hoór, itarar torfóttun hoódde dahá zar, yíanolla Ruáingga koum hoóde híba begairot, lokfuk ókkol endilla hoiyóre Malaysian ókkole hás gorí social media mare campaign gorédde héçe 4.5 lak foijjonto Malaysiar maincé endilla Ruáingga ókkolore Malaysiattún bair gorí dibolla buliyóre hókumotore dorhás goilleyó hókumotor torfóttun hoódde endilla immigrationor kanun zibá niki asé ibá mutabek ar humanitarian ground hísafe kanun zibá asé ibá loiyóre endilla gorá zaibó. Ar kessú kessú ziíne niki endilla kanunor baáre ham goijjé itaráre sázaiyó diya zaibó, sáik gorá zaibó, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín Bangladecor dá Bormar bordaror mare e Ruáingga ókkol, Bangladeci ókkol barbar Mog bagiye gañraiyé dé, endilla main bom ókkol uram foriyóre morer, zohóm hádde yíanolla buliyóre iínor hélaf action loibolla Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttun goto hailla ekkán statement bair goijjé dé, ettún dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ehá, yédinna 8 taríkor mare Abdul Khaled buli hoiyóre zibá niki asé, bafor nam Anu Miya, ibá zero pointor dháke, Kutufalongot tákito dé uggúa Ruáingga zero pointor dháke main bom uram foriyóre hé duror mare mori giyé goi dé, ar endilla yar age yó BGB ókkol moijjé, Bangladeci ókkol moijjé, Samma ókkol moijjé, BGB ókkol zohóm óiye, endilla ziín niki Mog bagiye Ruáingga ókkololla buwái dé hín Bangladeci ókkol iínor doriya nuksani foóñsedde yíanolla buliyóre duniyar torfóttun sóiyi torika loiyóre zaga hínor mare investigation goríbolla ARSA torfóttun dorhás goijjé. Ar din bodin endilla Mog bagir torfóttun 2011 sollot iyóre ziín tará bordaror hañsa agagura main bom ókkol gañraiyé, ziínor zoriya cótacóti manúic ókkol zohóm óiye ar moijjé ar endilla duk tokolif ókkol faiyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar hín tará goríyoré gorí ar zonoré bazai dibolla kucíc gorédde endilla yó dahá zar. Yíanolla Mog bagir ziín niki nicár dabair network asé, iín hottú saádde óite gilé añára tará ziín nicár dabai ókkol fargará de iínolla buliyóre becabeci sintat así. Bormar dá Bangladecor bordaror mare tarár ziín niki nicár dabai ókkol ekule ekule fargará de éçe Ruáingga koum ó Mog bagir loi miliyóre nizor códori, nizor fet falibólla kucíc gorédde endilla becabeci sobut ókkol faa giyé. Ar Bangladecor security force ókkolor torfóttun ó híinoré dóribolla mehénnot ókkol gorédde, iínor yó dahá giyé. Aró endilla mozbutir sáte network ín hótom goríbolla buliyóre kucíc goríbolla endilla dorhás goijjé dé, yíanor yó zana giyé. Ar international community, Bangladecor hókumot ar iín loi taalukat asé dé hókumotor zimmadar ókkol ziín asé, iínor yó dorhás gorédde e mamala iínor babote bútor gúa loiyóre endilla saf sutura gorí investigation uggúa goríbolla ar iínoré rukíbolla ar ziín niki main bom ókkol asé iínoré saf goríbolla, border safety security asé dé iínoré dóribolla buliyóre dorhás goijjé. Ar endilla BGB torfóttun ziín e nicár dabair hélaf larái cúru goijjé dé iínoré añára becabeci endilla kodor gorí ar mehénnot goríyoré ziín niki tará nizor decóre hefazot goríbolla kucíc gorédde, iínoré borbad dibolla Mog bagiye endilla dhoilla bodhoilla manúic ókkol bordaror hañsar mare tainat gorí diyoré endilla hóraf kam ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Ar ehá ziín Mog bagi asé, itará ar Bangladecor BGB ziín asé, itará Ruáingga hudun loiyóre bol kéladde yíanoré dahá zar. Ehá bot loiyóre tará Bangladecór héçake aile BJP ye lati mariyóre wafes duñrai diye, ar Bormar héçake zaile Mog bagiye lati mariyóre duñrai diye, ítara noóile esorra hañsá, noóile osorra hañsá, noóile doriya mure endilla goríyore, tará aijjó honó bordaror maré uçí no fariyóre, taráttun háiddor nái, ar háiti loijjé, beca beci duk fuar fuain ókkol moribar hañsé hañsé ói giyé goi, endilla óiyoré yó hoór. Eha baf maiye zettót mare, maye zettót hána hái no farer, ma híbattún fuaindóre dud keéngorí dibou, endilla hálotor mare gura gura fuain ókkol endilla moribar hañsé hañsé ói giyé goi de, yiánor ocánti beca beci dahá za. Eha, ziín niki military council asé, ítara Mog bagire eddikka goríyore, duniyar pressure ore yó homaibolla buliyore, Bangladecót asé de Ruáingga híinore Bormar mare wafes lizaibar babote alok goríyore Bangladecór ambassador Bormar mare asé de Monuwar Hussein hoó de ibá loiyóre, Bangladecór ziín niki ambassador oinno nisor tobkar asé de ítara beggín loi Bormar zibá niki foreign minister U Tin Maung Swe hoó de ítarar dormiyani mare alok goríyore uggúa Naypyidaw mare goto hailla mocowara goijjé, ar mocowara goijjé de héçe dui decór dormiyani mare endilla ziín milmilati asé, iín aró mozbut óibolla, Arkanor ziín niki refugee crisis asé, iínor babote Arkanottún Bangladecót sára loi de iínoré wafes loibar ham ziín asé, iínoré aró tez goríbolla buliyóre mocowara ókkol goijjé buli hoi tarár torfottún hoódde dahá zar. Ar endilla ziín niki Bormar decítta ókkol asé, ítararé wafes Bangladecóttun Bormar mare lizaibólla buliyóre Bormar héçagottún furafur modot goríbar zibá niki moncá asé, ibá aró bari aiccé de dahá zar, eén hoi Bangladecór embasir torfóttun hoódde yiánor yó dahá zar. Endilla aijja 10 bosór ói zargói Ruáingga ókkol Bangladecór mare aiccé, kintu wafes ekzonó giyé de nái, zailé yó sussar goríyóre zailé ítararé ziyólhanar mare foóñiccé goi, alok gorí táki no fare. Kintu Bormar héçagottún Bangladecór héçake lakálaká Ruáingga ókkol ailé yó ítararé zaito no der, wafes no gosér. Kintu oinno zati zodi Arkanor mare zadde óite gile Mog bagiye foto vidiyo goríyóre dhoilla bodhoilla nathok ókkol gorí taráre modot gorí endilla tarár sapot hásil goríbolla kucíc gorédde yiánolla buliyóre Ruáingga koumottún nizor izzot, nizor mal doulot, nizor hók ziín asé, iínoré hásil gorá foredde óite gile nizoré nize gairot ola morotfuain banaiyóre nizor zominolla mehénnot gorónnan beca beci zoruri de yiánor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.